ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਇਸ ਖਾਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ NDP ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਰਾ ਸਿੰਘ ਤੇ ਐਜ਼ ਵੀ ਆਲ ਨੋ ਓਨਟਾਰੀਓ 'ਚ 2022 ਦੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਜੂਨ 2 ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਸੰਦੀਦਾਰ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਆਓ ਇਸ ਇਹੀ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ NDP ਦੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਰਾ ਸਿੰਘ ਨਾਲ। ਅ ਵੈਰੀ ਵਾਰਮ ਵੈਲਕਮ ਸਾਰਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਐਂਡ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ। ਜ਼ਰੂਰ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ born and raised ਹਾਂ। my parents are from, mom is from Guyana and dad is from Punjab, but ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਮੇ ਪਾਲੇ ਇੱਥੇ ਸਕੂਲ ਗਏ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਇੱਥੇ Ontario and Nova Scotia ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮੋਸਟ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ PhD in policy studies ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪਰ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤ ਕੇ ਲੜੇ ਸੀ ਐਂਡ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਐਕਸਾਈਟਡ ਹਾਂ ਕੁਈਨਸ ਪਾਰਕ ਤੇ ਵਾਪਸ ਜਾਣੇ ਨੂੰ ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਡ ਕਰਨੇ ਨੂੰ। ਜੀ ਤੇ ਲਾਈਕ ਯੂ ਸੈਡ ਦੈਟ ਯੂਰ ਫਾਦਰ ਇਜ਼ ਫਰਮ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਬਹੁਤ ਐਸੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਗਰਲਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਹ 'ਚ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਬੀਇੰਗ ਅ ਗਰਲ ਫਰਮ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਨੋ ਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਉਹ ਹਰਡਲਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੇ ਹਿੰਡਰੈਂਸਿਸ ਫੇਸ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕੀ ਉਹ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਯੰਗ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੀ ਡ੍ਰੀਮਸ ਨੂੰ ਪਰਸੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜ਼ਰੂਰ। that's a really important question. Thank you so much. ਇੱਕ honor ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਨੂੰ। ਜਦ ਮੈਂ ਇਹ inspiration ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਕਰਦੀ ਹਾਂ I think of my grandmothers, just like we all have such strong women in our lives, and ਮੇਰੀ ਬੀਬੀ ਜੀ she always said don't let them tell you it can't be done. So that's my advice to any young girls that are watching at home today. Go after your dreams. ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਪਨੇ ਆ you can realize them and don't let anyone ever discourage you from doing it. For example, here in Brampton Center, they told us we would not win in 2018, but we showed them we could do it with the power of the community. So I've always remembered my grandmother's words to just always keep pushing forward and to just never take no for an answer. So like you mentioned, you won in 2018 ਤੇ first time elected as an MPP, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਹੈ? Both positive experience ਰਿਹਾ ਹੈ। I think ਆਪਣੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ and passion ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਾਸਤੇ। I'm really proud ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਫੰਡਿੰਗ ਸਿਕਿਉਰ ਕੀਤੀ ਸੀ as an opposition member, but ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀਆਂ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਆ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲਾਊਡ ਐਂਡ ਵੋਕਲ ਵੌਇਸ ਹੋਈ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕੁਈਨਸ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਭਾਵੇਂ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਾਊਸਿੰਗ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਂ ਈਵਨ ਸਾਡੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਗ੍ਰੇਟਫੁਲ ਹਾਂ ਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਨੂੰ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੌਇਸ ਉਠਾਉਣੇ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਰਾਈਟ। ਤੇ 2018 ਤੇ 2022 ਦੇ ਕੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਹੈ? ਕੀ ਉਹ ਕੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹਲੇ ਵੀ ਸੇਮ ਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਜਾਂ ਕੁਝ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਇਆ ਹੈ? I think ਹੁਣ ਜਦ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਕੰਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ PC ਦਾ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਸਾਡੇ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟੂਲਸ ਸੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਬਿਲਸ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕੀਤੇ ਸੀ to help make life better for people in Brampton. ਭਾਵੇਂ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੋਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਦੀਵਾਰ and time again opposition members ਨੇ ਉਹ ਮੋਸ਼ਨਸ ਪਾਈਆਂ ਪਰ unfortunately ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਓਨਲੀ 1 ਹਸਪੀਟਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੀਲ ਮੈਮੋਰੀਅਲ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਸੈਂਟਰ ਆ। ਉਹ 24 ਘੰਟੇ ਖੁੱਲ੍ਹਣਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। emergency center ਹੋਣਾ ਸੀ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਐਡਿਕੁਏਟ ਫੰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਐਂਡ ਅੱਜ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਵਲਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਂਡ ਈਵਨ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਬਣਾਇਆ ਟੂ ਦ ਪੀਪਲ ਆਫ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਕਿ ਜਦ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫਾਰਮ ਕਰੂੰਗੇ ਐਂਡ ਈਵਨ ਜਦ ਅਸੀਂ elected ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਭੁੱਲਣੇ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਆਲਸੋ ਜਿਹੜੀ ਅਫੋਰਡੇਬਿਲਿਟੀ ਦੀ ਇਸ਼ੂ ਆ ਸਾਡੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦ ਅਸੀਂ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮਸ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ this is the number 1 issue for Brampton. 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਗ ਫੋਰਡ ਦੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕੈਂਪੇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮਸ ਨੂੰ ਘੱਟ ਕਰੂੰਗੇ ਐਂਡ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਰਿਲੀਫ ਹੋਊਗਾ ਡਰਾਈਵਰਸ ਵਾਸਤੇ।
ਅੱਜ ਤੱਕ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨੰਬਰ 1 ਇਸ਼ੂ ਸਟਿਲ ਰਿਮੇਨ ਐਂਡ ਈਵਨ ਉਹ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਬਰਲਸ ਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਬਹੁਤ ਬਣਾਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਵੀ ਤੋੜਿਆ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ we continue to be neglected by the liberals and conservatives and I think the community feels that so ਤਾਂ ਹੀ NDP ਨੇ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਰਿਫਾਰਮ ਕਰੋਗੇ ਬਟ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟਲ ਕੋਡ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਹਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਬਟ ਡਰਾਈਵਰਸ ਨੂੰ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮਸ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਬਾਈ 40% ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ not much has changed 2018 ਉਹ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਬਰਲਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਹੁਣ 2018 to 2022 ਅਸੀਂ ਡਗ ਫੋਰਡ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ opportunity ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਾਅਦੇ ਤੋੜੇ ਆ ਸੋ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਡਿਫਰੈਂਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਲਿਬਰਲਸ ਐਂਡ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਆ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਵੀ ਚੋਇਸ ਆ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ NDP ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ we can do some good things for the community ਰਾਈਟ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਵਾਲੇ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ NDP ਨੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ 40% ਕੱਟ ਕਰਨਗੇ ਆਟੋ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਨੂੰ ਬਟ ਡੂ ਯੂ ਥਿੰਕ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਵੇਅਰ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸਪਲਾਇਰਸ ਐਂਡ ਤੇ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਹੁਣ ਜਦ ਅਸੀਂ ਲਾਰਜ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਕੰਗਲੋਮਰੇਟਸ ਆ ਇਹ ਬਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਡਾਲਰਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਕਮਾਉਂਦੇ ਆ ਔਨ ਦ ਬੈਕਸ ਆਫ ਡਰਾਈਵਰਸ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਸਾਡੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੇ ਗੁੱਡ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਰੈਕੋਰਡ ਆ ਅਜੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੇਟਸ ਵੱਧਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਇਟਸ ਟੂ ਪੁੱਟ ਦ ਸੇਵਿੰਗਸ ਬੈਕ ਇਨਟੂ ਦ ਪਾਕਟਸ ਆਫ ਦ ਪੀਪਲ ਦੈਟ ਆਰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਰੇਟਸ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣੇ ਨੂੰ that's going to take money away from the big corporations and back to everyday Ontarians ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਿਸਟਮ ਆ ਇਹਨੂੰ ਫਿਕਸ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਰਿਫਾਰਮ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਦੂਜੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮਾਡਲਸ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ BC Quebec ਜਿਹੜੇ ਡਰਾਈਵਰਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸੇਵਿੰਗਸ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਲਾਨ ਆ ਇਟਸ ਨਾਟ ਟੂ ਰਿਵਾਰਡ ਬਿਗ corporations but it's to help everyday Ontarians and especially people in Brampton Right. Be it the auto insurance or the highway, we feel that NDP is focusing a lot on the drivers right now. So is it your target audience? So no, I think we're focusing on the issues that people are raising. We know that traffic and congestion both a big problem at our community ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦ ਅਸੀਂ Brampton ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ transportation and logistics ਦਾ hub ਆ so ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ solutions propose ਕੀਤੀਆਂ are to help fix ਜਿਹੜਾ neglect liberals ਨੇ create ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ investments conservatives ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ and help those folks like drivers who are just everyday hardworking people in Ontario ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ propose ਕੀਤਾ instead of building another highway ਜਿਹੜਾ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ maybe complete ਹੋਊਗਾ ਅਸੀਂ 407 ਦੇ toll free for commercial truck drivers ਦਾ solution propose ਕੀਤਾ so these are some practical solutions ਜਿਹੜੀ auto insurance ਦੀ reduction ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ it's to help save money for Ontarians something they've been waiting decades for from the governments so it's really about helping everyday Ontarians with the issues that matter to them but proposing real solutions to get these problems fixed Right. ਤੇ 407 ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ we all know 407 is earned by a private company ਤੇ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ NDP ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਗਰੀਮੈਂਟ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਹਲੇ ਹੋਣਾ ਹੈ So ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ proposal propose ਕੀਤਾ ਹੈ it's the way that it will work is the 407 has breached its contract on several occasions now and that's why they had a penalty in place for $1 billion last year ਜਿਹੜੀ ਫੋਰਡ ਸਰਕਾਰ ਨੇ collect ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ so ਜਿਹੜੀਆਂ penalties ਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ revenue province collect ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ we want to divert that back to the drivers and make those commercial trucks be able to use the 407 toll free. So ਇਹ ਜਿਹਾ plan ਆ ਜਿਹੜੀ already owed ਆ ਇੱਥੇ province of Ontario ਨੂੰ ਉਹ fines and revenue ਨੂੰ properly collect and redistribute ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ but it is a private company Mike Harris the government ਨੇ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ public asset ਨੂੰ ਵੇਚਦਾ ਸੀ imagine if we didn't we could be using it it's such an underutilized piece of infrastructure here and that's why we believe we should be using the already existing infrastructure and holding this company accountable for what it owes to the people of the province. Right. And the Green Party has also claimed that before your statement, they already released a statement regarding कि वो separate एक lane देंगे truckers वास्ते 407 ते what's your take on that?
Well, you know, it's an election. Everyone's releasing their ideas. I don't think it's about, who's doing it first. It's about getting it done, right? And so I think what we saw with our plan for the 407, it's something that advocates have been calling on this government to do. People were very upset when the highway was sold in the first place. And so that's what the NDP has committed to doing, real solutions to help people. But it's not just about the 407 too. It's about all the other transit investments that are needed. And that's something that the NDP has proposed, not just during the election, but we had a plan even before the election on how we can transform our transit systems here, how we can invest in two-way all-day go, how we can better utilize even rail infrastructure, right? So that we can get fewer trucks even on the roads. These are plans that we have in place, we've had in place, and we're really proud of. ਤੇ ਲਾਈਕ ਯੂ ਮੈਂਸ਼ਨਡ ਕਿ ਲਿਬਰਲਸ ਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਮਿਸਸ ਕੀਤੇ ਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤੇ ਕੀ ਐਨਡੀਪੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ 'ਤੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਹਾਊ ਵੁੱਡ ਯੂ convince the people of Brampton to trust another party another time now? Well, in 2018, we made history, and the people of Brampton helped make that history happen. The NDP, for the first time ever in the Peel region, secured 3 seats here in Brampton. Of the 5 seats that we have, the NDP had 3. So I think that shows us that the people of Brampton and people across the province, do believe in the NDP. We made history across Ontario, gaining 40 seats in the last election. So I think that momentum is definitely there. I think what people are used to is only choosing between the two options of Liberals and Conservatives. So what we're saying is we've tried that time and time again. So we're encouraging people in this election, NDP de vich vishwas rakhiyo. In other provinces, we are governing and we are leading and building stable economies there. And so we want to show you we can do the same here in Ontario. But we know a lot is broken, right? We saw in the pandemic, healthcare was in crisis. We know that education, for example, needs to be invested in. We have a repair backlog in the province created by previous governments. These are things people are saying they want to see fixed, right? And that takes real investments and some difficult decisions. But those are things we're committed to. Home care, for example, or long-term care. We saw what happened during the pandemic. These are systems we believe not only should we be investing in for this generation, but for future generations to come, right? And that's what we're committed to. Unlike the other governments or parties who have made a lot of promises, but they've had time to do this work. Not just because we're in an election now that we hear all these big promises that they couldn't act on for 15 years or get done in the last 4. Right. Any last message that you would like to give to the viewers or to the voters on June 2nd? Yeah, absolutely. And thanks for the conversation today. Really appreciated Thank it. you so much. But to everybody at home, really counting on your support. So please get out and vote early. Advance polls are open right now. You can vote up until May 28th in the advance polls. And then after that, please get out and vote on June 2nd. Here in Brampton Centre, I am your NDP candidate, Sara Singh, and I'm really counting on your support to keep up the great work that I've done over the last 4 years and get back to fighting for Brampton. So ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੀ ਆ June 2nd ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ NDP ਵਾਸਤੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾਇਓ. Advanced polls at the province of Ontario ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁੱਲੇ ਆ. ਤੁਸੀਂ up to the 28th of May advanced polls ਦੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ. ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ Sara Singh. ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ NDP candidate Brampton Centre ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ. And ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ campaign ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ and you want to come out and help support, ਸਾਡੀ office ਹੈਗੀ at 50 Kennedy Road South, Brampton ਦੇ ਵਿੱਚ. That's at Kennedy and Clarence. We're happy to have you and ਤੁਹਾਡੇ support ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਜਿੱਤ ਸਕਦੇ ਹਾਂ Brampton ਦੇ ਵਾਸਤੇ. ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਸੀ ਸਾਡੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਸਾਰਾ ਸਿੰਘ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ NDP ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨਾਲ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਅਗਲੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ।